Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'du, yang ulôn tuan hormati para pimpinan pesantren, balai pengajian, majelis taklim, tokoh masyarakat, jamaah pengajian nyang ka hadir bak teumpat nyoe. Alhamdulillah, deungon izin Allah, ka troh lôn tuan langkah keunoe dan tanyoe pih ka troh ka tameusapat sama-sama untuk taikot pengajian, talakée bak Allah supaya Abu beucepat sehat. Semoga bimbéng geutanyoe lom, karena nyoe adalah sebagai pengajian pengganti nyang keu lagée haba nyan. Apa dah? Nyoe penggantoe. Jadi, bék sampai hana beuet, duek-duek tameubeuet-beuet nyoe, kon tameubeuet nyoe, nyoe beuet-beuet. Jinoe bab nyoe ka trok bab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Babu asbabil hadasi. Ai al-muradu indal itlaqi. Al-muradi indal itlaqi wa huwa asgharu. Wa yu'abbaru anha bi nawaqidil wudu'i hiya arba'atun. Ahaduha khuruju syai'in min qubulihi ayil mutawaddi'i aw duburihi. Qala ta'ala, "Aw jaa ahadum minkum minal gha'it." Illal maniyah, walau insadda makhrajuhu wanfataha tahta ma'idatihi fa kharajal mu'tadu nuqidha, wa kadza nadirun kadudin fil adhari aw fauqaha wa huwa musaddun aw tahtaha wa huwa munfatihun fala fil adhari. Ho, kai plueng nyoe. Jadi, salah sambung kolom nyoe. Saboh, dua boh, lhèe boh, peuet boh, saboh, dua boh, lhèe boh. Entah biasa kitab nyoe. Rupanya keunoe peuet boh kolom maka ka. Fakaza fin nadiri, ya. Ya. Wa tsani yaqulu la darurata fi qiyamihi maqamahu fin nadiri fala yanqudhu, fala yunqidhu. Awinfataha fauqaha ay fauqal ma'idati bi aninfataha fi surrati wa ma fauqaha kama qalahu fi daqiq wa huwa ila asli munsaddun aw tahtaha wa huwa munfatihun fala. Nyoe na nyoe. Nyoe beutôi keunan sambung. Nyoe. Ha. Fala yunqidhul khariju minhul mu'tadu fil adhari li'annahu min fauqiha bil qai'i asbahu id ma tuhiluhu tabi'atu tudfi'uhu ila asfala wa min tahtiha la darurata ila makhrajihi min infitahil asli. Wa tsani yunqidhu li'annahu daruriyul khuruj tahulu makhrajahu fi ila ma dzukira. Wa ala hadza la yunqidhun nadiru fil adhari. Walau infataha fauqaha wal asli munfatihun fala naqda fi kal qai'i wa fi wajhun wa haitsu qila bin naqdi fil munfatihi fa qila lahu hukmul asli min ijza'il istinja'i bihi bil hajari wa ijabil wudu'i bi massihi wal ghusli bil ilaji, wal ghusli bil ilaji fihi wa tahrimun nadhari ilaihi fauqal aurah. Wal asau al mana' li khurujihi an min syahwat wa khurujil istija' bil hajari anil qiyas wa la yata'addal asliya. Amal asliyu fa ahkamuhu baqiyatun. Walau khuliqal insanu masdudul asli fa munfatihu kal asli fi inqida'il wudu'i bil khariji minhu tahtal ma'idati kana aw fauqaha. Wal masdudu ka udwin zaidin minal khunsa la yajibu bi massihi wudu'un wala bi ilajihi awil ilaju fihi ghuslun, qalahul Mawardi, qala fi syarhil Muhadzab, wa lam ara li ghairihi tasrihan bi muwafaqatihi wa mukhalafatihi. Bab pada menyatakan sebab hadas, artinya hadas yang dimaksudkan di ketika diitlak hadas. Bab menyatakan asbab-asbab hadas, artinya hadas yang dimaksudkan di ketika itlak. Teuh teuma hadas yang dimaksud dengan itlak, wa huwal asgharu, dianya hadas asghar. Jadi hadas na dua, hadas asghar, na akbar, na hadas, na pendapat yang dibagi lé hadas asghar, akbar, mutawasit. Hadas mutawasit. Jadi hadas asghar, wa yu'abbaru anha binawaqidil wudu. Diibaratkan daripadanya hadas asghar dengan nawaqid wudu, yaitu yang meruntuhkan wudu. Jadi, ipeuwajéb wudu jih. Watée lheueh tameuwudu, gadôh wudu dengan hadas asghar. Meunyoe hadas akbar adalah ipeuwajéb manoe. Peuwajéb manoe nyan hadas akbar. Meunyoe hadas asghar, peuwajéb manoe cit. Cuma beda, mutawasit. Mutawasit, hadas mutawasit ngon hadas akbar beda bak masalah mubihah ila ma la yubihul akbar. Ya, mutawasit nyan akbar. Jadi bak mubah jih, bak mubahah jih beda. Meunyoe hadas mutawasit, ipeuwajéb manoe untuk geubolehkan salat. Dan seumpama salat ibadat-ibadat. Tapi hana geubolehkan peue? Haid, eh? Ha, jimak, jimak. Hana geubolehkan jimak. Ya, sabab jeuet jimak. Hadas nyan mantong jih, hana ilarang jimak, hana ilarang jimak. Dan hadas nyan junub. Meunyoe hadas akbar, haid. Meunyoe haid, hana jeuet jimak jih. Jadi, bak peue nyang ipeumanak lé jih, manek jih leubeh luwah hadas akbar ngon hadas mutawasit. Jadi, tamanoe hadas akbar nyoe untuk sah sembahyang dan untuk sah jimak, untuk jeuet jimak. Nah, jadi teuh hadas nyan itu haid, nifas. Nah, sabab meunyoe haid dan nifas, meunyoe gohlom tamanoe, han jeuet jimak. Ka geuputôh keudeh. Sedangkan hadas mutawasit nyoe, junub nyan jih ilarang sembahyang mantong. Hana ilarang jimak. Ha, ureueng meujunub jeuet jimak. Ha, jih hana payah lé meujunub tiga, ya manoe nyang jimak lom hana payah. Nyoe watée geuitlak hadas, keunoe iplueng, keunoe iplueng. Geupeugah lé, soe peugah, ya? Jalaluddin Al-Mahalli, ya. Dan diibaratkan daripadanya dengan nawaqid wudu, tukang peuruntuh wudu. Sabab watée geukheun lé musannif nyan teuk, nuqida, naqdun, geukheun fala naqda, wa nuqida, diperuntuhkan akan wudu. Jadi, inan tapaham nyang bahwa hadas nyoe tukang peuruntuh wudu. Hiya arbaatun, nyang peuruntuh wudu nyoe adalah peuet. Nyan ta'abudi, peugah hana peue daki, hana kias jih. Bak tukang. Ha, jadi bak tukang peuruntuh sembahyang, bèk takias-kias. Han jeuet kias. Teuh peuet, salah satunya peuet adalah teubiet sesuatu daripada qubulnya mutawaddi. Qubulnya watée al-mutawaddi. Ha, padahai lam bab hana geupeugah ureueng seumayang, ureueng udhu hana geupeugah. Nyang na geupeugah babu asbabil hadasi arbaatun ahaduha khuruju syai'in min qubulih. Watée geupeugah lé Tajuddin Al-Mahalli mutawaddi. Jadi mutawaddi nyan adalah mafhum daripada hadas. Mafhum daripada hadas. Dengan iktibar hadas nyoe adalah geuibarat dengan nawaqid wudhu. Nawaqid wudhu. Berarti hadas nyoe tukang peuruntuh wudhu. Jadi, meunyoe tukang peureuloh wudhu tapeugah, meunyoe ureueng hana wudhu, peue peureuloh? Jadi, sama dengan tukang peureuloh wudhu adalah beubak ureueng nyang Na wudhu, maka geupuwoe teuk hu lé teungku bak mutawaddi. Jadi memang marja' dhamir kepada madhkur, tetapi inoe hana madhkur sharihan. Tetapi madhkur dimnan, jikandong lé hadah. Hadah ka itanggong, ka ikandong si mutawaddi. Sabab hadah nyan nawaqid wudhu. Makna wudhu pun adalah gadôh manék sifeuet, saboh makna yang membolehkan salah dan membolehkan serupa salah. Nyan ka makna wudhu. Ha. Dibolehkan sembahyang dan lepas sembahyang. Jadi geutanyoe na wudhu, makna jih geutanyoe adalah hana hadah, ka gadôh hadah keuh. Ureueng na wudhu, makna jih ureueng gadôh hadah. Berarti ureueng hana hadah berwasaf dengan wudhu. Ureueng nyang berwasaf dengan wudhu geupeuna mutawaddi. Ha, maka geupuwoe mutawaddi walaupun hana geuseubut, ha, tetapi ka ikandong lé makna hadas. Au duburih, ataupun duburnya. Bab nyang bahasa na nyang sopan, na nyang hana sopan. Jadi qubulih ngon duburih ngon rot keue ngon rot likot keuh. Nyan ka bahasa sopan. Sabab nyan adalah atra aib, atra nyang kureueng gét. Maka ibarat tu duburih ngon qubulih. Jadi peue nyang iteubiet trok bak angén iteubiet, nyoe gadôh wudhu. Watée gadôh wudhu, berarti gobnyan ka meuhadas. Watée ka na hadas, berarti ka na saboh makna bak gobnyan nyang imanak salah wa nahwaha dan seumpamanya salah. Geukheun lé Allah Taala, ataupun datanglah, jidatang lé seorang daripada kamu minal ghaiti, daripada kagoe ék. Jadi minal ghaiti ék. Daripada ék. Nyang surah An-Nisa. Sebab geuyue manoe, geuyue wudhu, geuyue rhah muka lom, geuyue rhah jaroe dalam marafék adalah watée iteubiet ék. Watée iteubiet ék. Tabaca ulimu akan ayat hingga akhé ayat dan surat Maidah. Jadi meunyoe surat, saboh teuk surat nyoe? Surat Nisa hingga ayat 46, surat Maidah ayat 6. Ya, meunyoe lam ayat, "Au jaa ahadun minkum minal ghaid, au lamastumun nisa, falam tajidu ma'an, fatayammamu sa'idan thayyiban, famsahu biwujuhikum wa aidikum, innallaha kana ghafuran, afuwan ghafura." Jadi ayat surat peue, surat An-Nisa ayat 43, ya. Betul? Saboh teuk surat Maidah ayat 6. Ini ujong jih nyoe hana tarumpok ie, tayamum cit. Berarti menandakan nyan hadas. Mandua boh saban, fa in lam tajidu ma fatayammamu. Cuman wal ghaitu peue makna ghaid? Nah, geupeugah makna ghaid inoe, wal ghaitu makanul mutmainnu minal ardi taqdi fihil hajata. Geukheun nyang ghaid teumpat mutmainnu jeuet tabaca, mutma'annu jeuet tabaca. Deungon dua boh, deungon kasrah dua boh. Ata jih mutma'an fih. Teumpat nyang tapeuteunang droe bak teumpat nyan. Ha. Mana mutma'inah, mutma'anna untuk takada hajat. Nya. Nyan dasar droe. Jadi makna ghaid teumpat toh ék. Makna ghaid teumpat toh ék. Ha. Tuqda fil hajatu, yang dikadakan pada tempat tersebut akan hajat. Dudoe summiya bi ismihil khariju lil mujawarati. Kemudian geuboh nan treuk ghaid nyan teumpat keupada atra nyang teubiet bak teumpat nyan. Nyan meunyoe seubeuna droe alaqah mujawarah, seubeuna droe majaz mursal. Bahasa droe jih majaz mursal, keubeutulan ka jeuet keu hakikat urfiah. Ha, watée ka jeuet keu hakikat urfiah, ka hakikat. Walau hakikat urfiah, tapi majaz lughawi. Ha, meunyoe bak lughat jih majaz. Peue majaz? Majaz mursal. Alakah jih mujawarah. Sabab toe sabe ék ngon teumpat tatu'ék. Ini bri. Jadi, ureuëng nyang toh ék, nyan keu dalil nyang bahwa peue dalil ék nyoe ata nyang teubiet lam punggong nyoe adalah huköm jih dapat meruntuhkan wudhu. Wa sawa'un fin naqdi al kharijul mu'tadu kal baul wan nadiru kaddam. Dan saban huköm bak jipeuruntoh wudhu nyoe lé atra nyang teubiet nyang meuadat. Nah, itu kharijul mu'tadu. Saban huköm, sabab bermula saban, bermula yang keluar yang mu'adat, fin naqdi pada huköm jipeuruntoh wudhu, itu sawa, itu sama. Contoh, itu teubiet nyang meuadat, iek, wan nadiru, itu darah. Jadi, watée geurumpok lé mujtahid, bak kheun raid nyan meukeusud atra nyang teubiet lam punggong, boh atra nyang teubiet lam punggong nyan meularat, na peue meuadat, ataupun atra nyang teubiet lam punggong nyan hana meuadat, teutap huköm jih saban bak peuruntoh wudhu nyan ijtihad mujtahid. Hai, tanyong pakon teuma nyang peugah bak ék, pakon bak iek, ha. Nyoe. Pakon nyang geupeugah ék, pakon tanyoe tahuköm geuteut-geuteut. Kiban? Ka pat nyang hana muphom? Pat nyang hana jeulaih? Ya. Dalam ayat, ya, ahadun minkum minal ghaid. Ya. Datang bagaimana ni? Pluek tanyoe bak teumpat ghaid. Pluek geutanyoe bak teumpat ghaid ka wajéb tateuwudhu. Jaa ahadun minkum, yang troh oleh seseorang daripada kamu, pat troh daripada kakoe ék. Ureuëng teubiet bak WC, maksudnya ureuëng toh ék. Daripada ék. Nyan meunyoe dipeugah min ta'diyah, ka lé makna jaa, ka lé makna jaa. Ya, ipeudatang lé seseorang dari kamu akan ék. Nyan meunyoe dipeugah min ta'di. Lagée marartu bi Zaidin, ulôn lalu deungon si Zaid. Nyan peue tajak dua deungon si Zaid? Kon. Makna marartu bi Zaidin adalah amrartu Zaidan. Ulôn lewat si Zaid. Jadi ayah, maksud jih ayah nyoe tajak mantong bak WC. Ha. Tajak. Nyang ka kinaya. Tatawoe ureuëng woe WC watée kheun. Wajéb tui seumayang ureuëng woe WC. Nyang biasa ureuëng woe WC peubuet ka ureuëng peugah WC. Maksud ureuëng woe WC nyan maksud jih ureuëng toh ék. Nyan ka geupeugah ka jeuet majaz urfiah. Ureuëng woe WC ka jeuet majaz urfiah keupada ureuëng toh ék. Kon jih, tapi meunyoe tapeugah majaz peurokon min ta'diyah, nyoe marartu bi Zaidin, nyan makna jih amrartu Zaidan. Nyoe jaa minal ghaid makna jih ijak, ha, ijak, ajak, geupeudatang akan ék. Makna geupeudatang ka ék, geutoh ék. Nyang keujeuet peugah ghaid pada teumpat, nyang teumpat adalah makna teumpat, makna teumpat toh ék. Meunyoe lam tafsir, memang mandua nyan min ahadin, min minkum mutalak ban ka geubah, geusifeuet bak ahadin, minal ghaid, geusifeuet jaa. Pat toh jih daripada ék, itu daripada itoh ék. Daripada ék, maksud jih daripada itoh, daripada teumpat toh ék. Nah, nyang meukeusud sinan ureuëng toh ék nyoe. Nyang ka jeulaih, hana geumeukeusud lé ho laén keu ureuëng teubiet lam WC, hana geupeugah. Tapi ureuëng toh ék. Ureuëng ka lheueh toh ék nyoe wajéb tui seumayang. Cuman nyang ijtihad lé mujtahid adalah meukeusud deungon ék dan seluruh nyang teubiet. Nyoe hasil ijtihad mujtahid. Hana meucéh ék. Peue-peue nyang na teubiet. Teubiet glang, asai nyang meuadat ngon hana meuadat teutap. Bak baca bismillah, ya. Na nyang peugah bak babah pintoe WC, na nyang peugah jeuet watée trok dalam, seulama lom trok bak kloset. Nyang kiban cara istinbat, peue pendapat? Han istinbat. Meunoe. Teumpat nyang geuseudiakan tuh-tuh ék. Nyan muadda, muadda geupeunang khalak. Geupeunang khalak. Nyan meunyoe teumpat geuseudiakan untuk toh ék khusus geupeunan khalak. Nyoe watée ka tatamong keunan ka khalak aju kan. Jadi, payah sinoe bak pintoe ju tabaca. Doa-doa, sinoe bak pintoe tabaca. Tapi meunyoe geupeursiapkan untuk kamar mandi nyang khalak jih ateueh kloset, ateueh kloset. Nyoe kamar mandi kheun. Berarti kamar nyan kan geuseudiakan tuh-tuh ék mantong. Nyan saban lagée rumoh. Lagée WC Rasulullah. WC Rasulullah ka lam rumoh. Peuduek di WC saboh. Hana geupeugét peue? Hana geupeugét pageue lé. Hana geupeugét man, watée neuduek neupeugét satrah mantong. Nyang ka laén. Jadi kan inan bak rumoh, bak sagoe rumoh nyan, peugét WC nyan. Nyan rumoh kan watée tatamong lam bintéh nyan ka tamong lam WC je, lam rumoh tamong nyan. WC bak teumpat taduek idéh. Idéh, idéh. Lagée WC jinoe ka lagée nyan cit. WC kama-kama rumoh mewah nyan kan hana yak peugét lé kamar. Lam kama inoe teumpat éh, inan teumpat toh ék, tutôp laju, buka tutôp, toh ék. Tutôp laju lam ka beres. Di samping itu hana lé yak peugét kamar nyan. Jadi nyang keujeuet keu kamar mandi, jeuet tui seumayang. Kamar mandi jeuet tui seumayang dan jeuet baca doa watée tamanoe, dumpeue jeuet inan. Nyan gohlom kheun WC, pat WC. Nyan, bak peuet sagoe nyang iduek toh ék, ka sagai taék teuk peuet sagoe nyan nyang jeuet. Ha, maka lam kamar mandi han jeuet tui seumayang, taék ladôm kan, ka taék keunan ilée mak mangat mak meunju, bismillahirrahmanirrahim, nyan ka. Kai kheun tui seumayang bak WC. Nyan nyang geupeursiapkan WC, nyang peuet sagoe nyan nyang ka geupeursiapkan WC. Walaupun kon meucéh teumpat itu, beudeh. Ini nyang tamong lam kamar mandi tanyoe, meunyoe isinoe kulah, isinoe kloset, nyan isinoe tatui seumayang, isinoe tabaca doa mantong nyan hana peue-peue. Mantong kheun lam ruangan kamar mandi. Tapi bak ék keunoe jak tui seumayang lam kulah, teupeungat manyang ka. Nyan ka hanjeuet baca doa ateueh WC ka. Na dinakal ibarat bak lajnah adat di Jawa lôn baca meunyoe lam hammam kamar manoe lam WC, maka doa-doa payah baca lam até. Na ibarat. Lam hammam bak kamar manoe na WC. Ha, nyan hana teutupat, hana teutupat. Pat na lajnah. Adat di Jawa, adat bahasa Jawa, ya. Mungkin ka kira nyan ada, sabab ka kira khalak aju mantong nyan. Tapi nyan hana nas lom. Nyang nas nyang geuyue baca adalah nyang hanjeuet tabaca fil khala, keu bak teumpat nyang sediakan untuk toh ék, sifat teumpat nyan. Meunyoe kamar luwa, tapi sediakan peuék saboh kotak inan. Nyan penting ban saboh kamar nyang geusediakan untuk toh ék. Hammam hana meukrôh dan hana hareuem keubah lé ureueng tamong hammam. Dan lam hammam na teumpat toh ék kan, na teumpat toh ék kan. Kecuali hammam di Arab. Hammam di Arab hana teumpat meunoe, ha. Na teumpat meunoe tu. Buh jinoe meunoe, nyang beujeuet cit. Jinoe di Arab kon saboh kamar tu, kamar padit-padit boh nyan peue kheun. Oh, kloset gantung, ha. Nyan bak tatamong phon deh, pun hanjeuet tabaca bismillah lé. Tatuek ié hanjeuet tabaca bismillah. Tatamong jih ka tamong lam persiapan nyan, ka tamong lam kamar luwah lé deh. Gohlom troh pada binoe luwah kamar. Peuduek, peuduek. Oh, nyan na petak-petak lom. Nyan, nyang kheun tamong lam kamar, tamong lam kamar petak nyan, nyan nyang muaddah. Nyan luwa kan. Kan berarti pintoe luwa, pintoe rayeuk jih ilée. Kan lam pintoe rayeuk meusti tatamong. Tatamong lam kama nyoe. Nyan gohlom. Di sinoe peugah tu petak-petak. Ada bak meuseujid lagée nyan thén. Bak meuseujid geutanyoe. Meuseujid geutanyoe ban dibuka kamar wuduk, kamar manoe teumpat nyan. Teumpat wuduk, teumpat manoe teuma, teumpat wuduk, teumpat toh ié saban, teumpat kan. Teumpat wuduk bak kulah ataupun kran. Teumpat jih kran cit. Tetapi kran jih na peugah batah kan. Nyan ka saboh kama mandum nyan. Nyan kan kama muaddah lil khala, ya. Wudhu lam kama nyang kama teuh, neupeugah lôn kama watèe tatamong bak pintoe phôn deh. Ha, meusti lagèe nyan, nyan pintoe. Watèe tamong keunoe, nyoe kulah, nyoe teumpat seubayang. Sideh ka petak-petak untuk trok ié. Nyan kama nyoe kan kama muaddah, nyang petak jih nyang muaddah. Meunan cit kama kali peugah saboh inoe. Nyang sinoe teumpat trok ié. Bahkan nyang sinoe meunyoe lam hotel na ipeugah kaca lom. Bèk ipeu ié luwa teumpat manoe. Jadi kon tamong sideh, kon tamong bak pintoe jih, jih meudoa, tataneuk ék keunan bak teumpat trok ié nyan. Beubasa taniet latée. Watèe manoe pih taniet latée, padahai kama nyan ka lhèe fungsi. Manoe inan, trok ié inan, trok ék inan. Tui seubayang pih inan. Hai nyoe ka jeuet manoe, wah jeuet tui seubayang man. Jadi beuthat geupeugah nas. Ha, teugantung bak teumpat. Jadi meunyoe hammam muaddah lil tuh ék mantong, nyan hammam lagèe hammam di Arab, miseue nyang watèe ka buka pintoe inan hana teumpat manoe. Cit khusus teumpat trok ié mantong ataupun kloset mantong untuk trok ié ataupun ka na pintoe untuk trok ék. Biasa meunyoe trok ék, buka pintoe kan. Meunyoe hana trok ék, nyan mantong jih saboh, hana pintoe lé i likot. Kamoe leubeh cocok lagèe ayah. Kiban? Leubeh cocok lagèe pendapat ayah daripada dari Jawa tu. Kan nyan ka takalon dalil lé. Ya. Bismillah di khala', pula. Kiban? Kita baca bismillah bak khala' ya. Nyan peue ilat, na tengok, hut, ada buet keudeh lom. Teumpat nyang peue kheun, nyang hina. Ha. Maka hana geubi nama, geubi baca nama Allah. Harta nyang mulia, jeuet sesuai bak teumpat nyang hina, nyang reughek. Kon karena na ék. Kon ka meucih na ék. Teumpat aju. Ha, meunyoe kira WC jinoe ka lagèe pingan bu, pane na ék. Gleh, gleh, gleh pingan bu, tapi jih bu, ha, ék cit kan? Mesti kloset luwa dah bloe kiban lagak, ha. Ni bloe dan pajôh bu tu, ék di situ dah ada tu ék lah. Tapi ayah, meunyoe lagèe WC dayah ladôm dituléh dilarang mandi. Ma. Berarti inan jadi baca. Ya, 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 salah. Jadi bak teumpat laén nyang WC sama bentuk. Kamar mandi tu boleh deh. Ha, kamar mandi, ya. Jadi menurut muadah, menurut muadah nyang peujaga. Jadi biasa na ada, adi. Dalam arti meunyoe WC nyang hana teumpat manoe, kan? Cit hana kran-kran di lam teupeu hana. Cit kot toleh peuduek drom saboh. WC ju. WC peuduek drom saboh. Tapi meunyoe ka ipeugöt kulah, ha, ka ipeugöt kulah ka rayeuk, ya, ka jeuet keu teutui seubayang kulah nyan dan ka na teumpat manoe. Ha. Meunyoe bak kamar mandi di rumoh biasa kamar mandi. Meunyoe bak rumoh biasa kamar mandi bukan. Teuma bak dayah biasa teumpat tu'ék ju. Kamar mandi ka laén, geupeukleh kamar mandi ngon teumpat tu'ék. Rumahnya sebagai tempat teubiet kotoran ataupun tempat WC. Jeuet lé geutanyoe tatong uduk dikala nyan memang ka berhadas. Jeuet. Sah. Cuma bila mana tempat hadas tersebut ata bikina. Contoh jih, ata teupok rot ilôn. Operasi. Meunan. Peue kheun jinoe, ék nyang jiteubiet kon madan. Nyan keuh na keunoe huköm menteri. Patéh nyan meunyoe peungganti jih ka saban huköm kan? Nyang meuruntoh ka uduk sang na keunoe keu jeulaih. Nyang meuruntoh ka uduk kira toh ék. Nyang hana meuruntoh ka uduk hana kira toh ék. Watée teubiet keunaran hana meuruntoh ka uduk. Nyan padé-padé boh, Ndre. Meunyoe tabuka, dudoe. Ha, hana meuruntoh ka uduk. Nyang penting untuk peujih mantong, peumeudarat. Peumeudarat, untuk peujih meudarat, buka dudoe. Nyang meugeupeusuet lom beurah bunoe kon hanjeuet meuwudhu bak teumpat tu'ék. Hanjeuet baca doa. Tanyoe biasa tameuwudhu, teuka tabaca doa kan. Nyoe meuwudhu sah wudhu. Ha, wudhu hana peue-peue, sah cit wudhu. Cuma bèk takheun bismillah lagèe Teungku Mampu peugah lam até takheun. Bismillah lam até, na teupeu lam até meunyoe até nyan taduek. Nyan tapada hajat bak padang luwah, Abu? Kiban? Pada hajat bak padang luwah gitu. Nah. Hana, na khalak padang luwah, na khalak. Ban, ban. Hana lam padang luwah aju, hana tabaca bismillah, na bak. Nyan hana teumpat berarti ya. Hana tatamong lam teumpat. Jadi kan iyup likot bak sirih-sirih nyan peue kira khalak kon, khalak kita peugah nyan. Dalam arti likot bak sirih nyan jibaca doa je mantong. Tetapi nah kita nyoe jibaca doa mantong. Mesti tajak ukun tak tu'en ni, hai barusan nang tu'en ni, hana peue tatu'en, tatu'en nang khalak. Kan tempat disediakan untuk tu'en nyoe nyang geubi bismillah. Bak khalak teh pakai lah yang sedia kan. Yang disiap persediakan untuk tu'en. Jadi mesti yub bak u, yub bak sirih lam padang khalak, na ijak ureueng tu'en pun jeuet takheun bismillah jeuet. Sebab nyan hana disediakan walaupun na ureueng tu'en. Lagèe ureueng tu'en rumoh sakét ateueh WC ateueh peue. Ateueh TKI hana peugah bunoe. Karena pakai big board pun. Boh. Ha, nyang keu teumpat tu'en nyan. Jadi ranjang nyan hana keu teumpat tu. Kan geusediakan patôt ié. Itu ié watèe meularat ateueh ranjang nyan, tapi na geutheun bak nyan. Ha. Jadi ateueh ranjang nyan hana huköm, hana jeuet keu huköm. Nyan mungkin akan jelas that keudéh. Watèe geupeugah bak huköm-huköm jih. Nyang meugai cit terkadang nyan nan. Inoe kan gohlom geupeugah kan, makruh hana jeuet keu bismillah. Nyoe kan huköm masalah laén, masalah baca doa bak khalak. Nyoe nyang sinoe teuntu seumayang. Jeuet peudalam lom, teukalon keudéh jeuet seutôt lom beupaih. Akibat nyang seubeunarnya wasi Aceh sinoe. Gohlom lôn rumpok nyan. Dalil ureueng nyan peureulèe takalon kan. Dalil ureueng nyan kadang-kadang memang hana meuntang treuk. Sabab dalil ureueng nyan kadang pat. Hammam nyang na teumpat tu'ék di dalam. Nyoe baca bismillah payah lam até. Nyoe payah takalon teumpat pakriban, teumpat nyang disediakan untuk tu'ék cit, atau hammam, hammam jinoe ka geupakèk keu kamar mandi. Keu kamar mandi, keu teumpat tu'ék. Watèe tatanyong, "Ainal hammam?" Bak ureueng Arab, nyan itunyok, nyan laju. Meumuboh keunan. Berarti nyang kheun hammam, nyang ka tanya ju lam golongan nyan, lam bangunan rayeuk nyan laju. Nyang di dalam jih na teumpat tui seumayang, na teumpat manoe, na teumpat wudhu. Na bagi-bagi. Nyan hammam jih keu mandum. Nyan berarti meunyoe nyan hammam, ka keuh watèe tatamong lam Arab, payah luwa. Payah taék beureunyi, dak takheun bismillah kan. Ha. Memang kan kaji, oh. Gimana? Lagèe bak wisma, persediaan nyang lagèe apa? Bak wis? Bak wisma. Ha. Ha, persediaan. WC nan teumpat manoe nan, teumpat wudhu nan. Ha, neupeu ya, bak hotel, hotel lah. Ha, hotel kamar mandi, neupeu sinan. Nyang berarti ka memang sika kamar mandi, bak rumoh tanyoe lah, ke rumoh masing-masing nyoe. Sabab hammam, dikheun nyang ban saboh bangunan nyan ka hammam dikheun lé awaknyan. Bahkan meunyoe di pu bak taniet ihram nyan. Alah, beudôh di Madinah, taniet ihram Birul Ali, ya. Nyang Birul Ali nyan, iji, kolom-kolom nyan na nyang kamar mandi mantong, na nyang kamar mandi mantong, ya. Saboh gohlom pada buka ka dapat duek na. Nyang le nyan. Nyan WC mantong. Hana kamar mandi. Ya, nyan nyang ka nyan sama jeuet tatamong lam WC hanjeuet. Ha, hanjeuet tabaca lé. Nyan tatamong kamar mandi jeuet, walaupun lam golongan nyan ka inan meusapat mandum. Boh na lé kitab. Apa na? Kalau na laén apa? Jadi rupanya na ureueng laén lagèe lôn sidroe teuk, ha? Na ureueng laén lagèe lôn sidroe teuk, bunoe. Ha, untuk silap je, ba je silap je, ha? Di dua boh lagèe nyan, ya. Ya, nyang keuji hanjeuet sôk-sôk silop gob. Lalau WC dah tamong silop dua, dua. Ha, alah tu. Ka. Ha, nyang keempat lé kan? Jadi, nawaqid udhu sesuatu yang keluar daripada kubul dan dubur. Dan keluar daripada dubur dan kubul. Yang pertama, kubul atau dubur, nyan yang pertama. Kecuali mani. Nyan nyang na geuistisna sidroe, kecuali mani. Arti jih mani ureuëng nyang wudhu. Tanyoe ka lheueh tameuwudhu, taéh keudroe teuh. Hana sie meuseudeuboh, meunyoe meuseudeuboh ka gadôh cit deungon sabab peue. Ha, deungon sabab meunyentuh ureuëng inong, ha. Ka ngon sabab teubiet mani nyan. Taéh sidroe sira taduek. Baku sira taduek. Ngon taduek nyan tameulumpoe teuh. Cu teubiet mani. Nyan udhu hana gadôh deh. Jadi, ayah, masalah nyan taeu tentang ureuëng jih nah. Kan ayah lagée hana faedah, nanti ka wajéb manoe udhu hana, jadi faedah jih kiban? Enteuk peugah faedah keunoe. Kalau peue faedah, peue faedah hana wajéb udhu kan? Maka hana runtoh udhu. Contoh seperti meulumpoe lé ureuëng nyang teungeut, hal keadaan nyang teungeut, itu iduek di ateueh ho meulumpoe, hal keadaan ureuëng tersebut di ateueh na udhu. Beuna udhu na mana hadah bak tuboh. Ha, na hana lé mana, hana lé hadah bak tuboh. Ka lheueh geumeuudhu, ala udhu'in berarti ateueh teungoh meuudhu. Pakon? Li'annahu yujibul ghusla la amma minal udhu. Karena mani nyoe ka ipeuwajéb leubeh rayeuk daripada udhu. Itu manoe ka meusaboh tuboh teuh. Peue nyang peuwajéb lom rhah sikan-kan. Udhu ka rhah sikan-kan. Ya. Udhu rhah sikan-kan. Manoe rhah meusaboh tuboh. Man ka ipeuwajéb rhah meusaboh tuboh, keupeue dak rhah sikan-kan. Hana ipeuwajéb lé, hana ipeuwajéb lé saban gata. Cuman boh ka ureuëng meuhaid, ureuëng meunifas, nyan ka runtoh, ka gadôh udhu-udhu, gadôh wajéb manoe-manoe, ya. Dan hanya saja jipeuruntoh lé haid beserta jipeuwajéb lé haid akan manoe, li'annahu la faidata li baqa'i udhu ma'al haidi. Karena bagi ureuëng nyan hana faedah untuk baqa udhu besertanya haid. Hé, keupeue na udhu man ureuëng meuhé? Teungoh meuhé, keupeue udhu, udhu, udhu na peureulée. Teuma teungoh meujunub, ya, kalian di dalam. Bi khilafihi fil maniyyi, wa qauluhu la faidata li baqa'il udhu ila akhiri, bi khilafihi fil maniyyi, dengan menyalahinya udhu bak teubiet mani. Fali baqaihi faidatun fi salisi bi sihhati salati qat'an. Maka bagi baqa udhu itu na faedah. Pat na faedah? Bak ureuëng nyang meujieb-jieb geuntot. Oh, meujieb-jieb peue? Meujieb-jieb mani, ya. Meunyoe salis nyan, meujieb-jieb iek. Deungon sah seumbahyangnya ureuëng meujieb-jieb iek, hal keadaan kata ulama. Sah seumbahyang ureuëng meujieb-jieb iek. Kiban? Ya. Itu betul-betul iek. Pun sangkut keu mani mak ureuëng jieb-jieb iek. Bisa jadi. Ha? Kan pun sangkut keu mani tu man. Jadi watée lheueh mani, watée teubiet mani, gobnyan hana gadôh udhu, geumanoe laju. Kiban waktu peue salisil mani nyan, peue salis nyan, salisin. Ureuëng meujieb-jieb mani. Ureuëng meujieb-jieb mani berarti lé geutôb nyan mandum geumanoe aju sigoe. Ha? Iteubiet lom. Nyan mandua boh jih kan. Nah, secara bersamaan. Kiban? Kadangkala dalam keadaan teubiet mani beserta teubiet keumiek. Berarti wajéb udhu, wajéb manoe, tapi udhu hana wajéb lé. Ha, manoe udhu hana wajéb lé. Jinoe meunoe sang teuingat lôn meusurah jih. Jadi geutanyoe ka lheueh tasumpai dumpeue, ka lheueh tatueng seumayang. Ha, gohlom taseumbayang saboh peureulèe pih. Ji sabab hasil nyan saboh uduk, saboh seumayang kan? Ha, gohlom seumayang saboh peureulèe pun. Óh lheueh nyan geudum lé geutanyoe iteubiet teuk mani. Mani ka hana salsel lagi sigoe sagai teubiet. Ha, manoe laju. Hana payah meuuduk lé. Tamanoe laju hana payah meuuduk lé. Jadi kana faedah uduk bagi gobnyan. Sabab uduk bagi ureuëng nyang salsil iék nyan sigoe geumeuuduk saboh seumayang. Untuk saboh seumayang nyan hana payah meuuduk lé. Lé manoe. Jadi kana faedah. Cuman meunyoe apabila geutanyoe nyang kon ureuëng salsil mani, salis, salis. Tamanoe. Watèe ka tamanoe nyan, ka lheueh tamanoe, hana payah lé meuuduk ya. Hai nyoe hana payah meuuduk ya. Bak laén, ya, lagi hana manoe wajah. Di ureuëng salisin, nyan hana manoe, hana payah manoe. Meunyoe hana payah manoe, kon salisil madi, kon salisil bauli, meunyoe hana payah manoe. Salisil mani. Kon salis mani ka hana wajéb manoe jih. Hai ureuëng jak mani tu, péng manoe, paling buat manoe. Hai wajéb manoe jih. Tapi watèe geumeuuduk ka sah nyan, salis nyoe sang salis mani nyang tu. Hana takaluf bak tasurah. Ha? Sabab kheun salisin. Bagi ureuëng nyang meujép-jép mani, teubiet mani teubiet, cret, cret, cret lé teubiet mani keuh. Nyan ureuëng nyan hana wajéb lé manoe. Ah, watèe hana wajéb manoe kan? Berarti uduk nyan hana ya? Hana runtoh. Ha. Jadi sama dengan ureuëng nyang ka lheueh tueng seumayang, geuteubiet mani, laju teubiet mani nyan seumayang nyan sah. Cuma bèk neujaweueb mantong, nyan geupeumeu'ah. Maka geuboh contoh laén atau kheun. Memang nyan saboh ilèe. Jadi salis mani, ureuëng meujép-jép mani, gobnyan hana wajéb manoe. Tetapi uduk mantong sah. Meunyoe tapeugah ipeuruntoh uduk, ka keuh payah wajéb uduk lom. Sabab ureuëng salis mani, uduk wajéb. Lheueh geutôk ék wajéb geumeuuduk. Lheueh geutôk iék wajéb geumeuuduk. Mani terus ju, lanjutkan ju. Jadi, hana payah manoe. Hana manoe, hana wajéb manoe ureuëng nyan. Hana manoe. Jih hana manoe kan? Ureuëng wajéb mani. Ya. Tiep-tiep seumayang hana uduk. Nyan. Meunyoe hana wajéb manoe, man. Meunyoe wajéb manoe, nyan pih hana teuingat, kadang wajéb manoe sigoe saboh seumayang sigoe manoe. Phom manoe. Saboh seumayang, saboh manoe. Uduk mantong, gohlom seumayang ngon uduk nyan. Ya. Nyang ka jeuet, tapi payah taeu ilèe salsil bauli peue huköm, gohlom na geupeugah. Ha. Nyang payah takalon keudeh ilèe bak wajéb manoe, teubiet mani. Ha, bak soe teubiet mani, tapi meunyoe wajéb tueng seumayang bagi si salisil baul, nyoe ka wajéb. Saboh seumayang untuk sigoe tueng uduk dan le-le sunat saban gata imam. Tapi meunyoe salisil mani nyoe hana teuingat peue hana wajéb manoe, peue wajéb manoe saboh seumayang. Jadi watèe saboh seumayang sigoe teuk payah jak manoe lom, meuuduk lom. Meuuduk meunyoe na geutôh geuntot. Jadi hana geutôh geuntot hana payah uduk. Sabab uduk hana ipeu'oh. Jadi nyang tatasawur nyan bak ureuëng si salis mani. Lam arti boh na wajéb manoe, gobnyan boh hana wajéb manoe, nyang namun watèe hana geutôh geuntot di geumeuuduk, hana geutôh iék gohlom geuseumayang, gobnyan lheueh teubiet mani, geujak manoe untuk seumayang nyang laén, nyoe gobnyan hana payah geumeuuduk lé, meuuduk bunoe. Ka sép. Nyang teuntang na wajéb uduk, na wajéb manoe, nyoe hana teuingat, payah takalon ideh. Mani. Nyang geupaedah ataupun nyan dengan bahwa taniet dengan uduknya fihi, padanya manoe akan sunat manoe. Hana payah niet rafa' hadas. Peumakna faedah uduk geutanyoe hana gadôh. Watée taneuk manoe kon sunat uduk. Uduk sunat, meunyoe geupeugah bak teumpat laén, taniet harôh nyang membolehkan. Niet saban man hana geukheun, uduk tajdid pun hana apa. Uduk tajdid pun pada hana rafa' hadas cit. Walaupun kon rafa' hadas hakikat. Meunan cit ureuëng nyang manoe untuk nyoe payah geuniet rafa' hadas cit. Kecuali bagi ureuëng nyang kana uduk nyoe jeuet geuniet nyan laju watée geumuduk, uduk sunat manoe. Jeuet geumuduk sunat manoe, hana payah lé uduk rafa' hadas, sabab rafa' hadas ka lheueh. Hadas hana lé. Jinoe geutanyoe meuhadas. Geutanyoe nyang barô sah uduk sunat manoe, watée untuk tamanoe geusunat uduk ilée. Barô sah uduk nyan keu sunat manoe, beutaniet rafa' hadas, sabab tanyoe meuhadas. Dalam arti tapeugadôh hadas ubit ilée, óh lheueh nyan tapeugadôh hadas rayeuk, supaya geutanyoe tapeuibadat secara berjenjang, lé tapeugadôh hadas ubit, tapeugadôh hadas rayeuk. Maka geusunatkan muduk yôh gohlom manoe. Nyoe ureuëng meuhadas. Meunyoe ureuëng kana uduk, sunat pih muduk watée keuneuk manoe, tapi hana payah sunat, hana payah niet lé rafa' hadas, karena hadas ka rafa'. Jadi sunat muduk gobnyan jeuet geuniet nyoe uduk untuk sunat manoe. Berarti faedah jih, peue faedah jih? Ka sah uduk deungon seubab jiteubiet mani. Peue makna sah uduk jiteubiet mani? Hana payah lé niet rafa' hadas watée tamuduk taneuk manoe. Ya. Nyang keujeuet geupeugah, meunyoe bak haid ureuëng meuhé ngon ureuëng meunifas, nyan hana faedah. Keupeue teuma teungoh, meunyoe teungoh hé, meugohlom manoe ka jeuet seumayang. Jeuet tamuduk. Kiban? Watée ka abéh haid keudeh. Wa nifas aslan. Lianna naqulu, boleh. Qad yuqalu, la yuqalu qad yutasawwaru misla zalika fi nifas wadih, lianna naqulu hadza nadirun. Haid dan nifas adalah nadir, ya. Ala annahu yutasawwaru salisin bil haidi wan nifasi aslan. Ya, menandakan salis adalah salis haid, salis mani, bukan? Di ateueh ho nadir, di ateueh bahwa sungguhnya bahkan hana disawurkan akan salis haid dan salis nifas sekali-kali. Hana si salis. Tanyoe kon sah bak si salis bunoe. Tasawur bak sah, sah bak si salis. Meunyoe ureuëng meuhé ngon ureuëng meunifas, nadir that salis. Maknanya mani hana nadir mah. Bahkan peugah hana tasawur ju, hana tasawur salis bak ureuëng meuhé, bak ureuëng meunifas sekali-kali. Ha. Tetapi sahlah manoe ureuëng meuhé dan uduk nyang meuhé bagi kian manoe pada seumpama ihram. Li'annahu ghairu mubih, ka laén lom. Untuk geuihram ureuëng meuhé, sunat manoe ihram. Jeuet deungon meuhé geumanoe ihram. Ha. Sabab sunat manoe ihram, tanyoe teungoh meuhé, taneuk ihram. Sunat si manoe peugah. Sabab ihram meuhé, manoe ihram bukon manoe untuk peubuet ihram, tapi anoe nyan manoe untuk peugleh droe mantong. Peugleh droe untuk tamong na ibadat. Jadi manoe ihram hana peue jeuet ureuëng meuhé. Jadi nyang peureulée geupeugah, na geutasawur bak surah ureuëng salisil mani, sedangkan bak salisil haid dan salisil nifas, nyoe cit hana ju, hana min aslih nyang salis. Maka pane tasawur. Jadi watée hana tasawur salis haid ngon salis nifas, maka hana surah faedah sinan. Salis mani nyoe ureuëng mani nyang cèe. Teubiet tetapi. Hana teuntèe, ya. Hana teuntèe, sabab na nyang peugah salis mani ureuëng bicah sulbi, ya. Ha, ureuëng bicah sulbi. Sabab ada nadir, leubeh that nadir haid dan nifas, ureuëng. Tapi ureuëng nyan kana huköm laén, ha. Ureuëng haid pane salis haid kan kana. Na saleh thèe tapi ka kon saleh thèe dikheun. Ka ustazah. Ka laén cerita. Jadi hana tasawur saleh thèe, Pak. Hana tasawur saleh haid. Sabab bila saleh darah na, jek-jek darah na. Tapi kon haid ka geubatai. Nyoe dinoe haid, nyoe dinoe istihadah. Dalam haid pih hana wajéb seumayang. Nyang peureulèe tatanyong, bèk lé. Miseue ureueng meuhaid, watèe geumanoe treuk, hana lé geuteupeue seumayang, jeuet? Manoe nyan, manoe rafa' hadah ubeuet, teuh rafa' hadah rayeuk. Ha? Kon. Manoe ilèe watèe tamanoe, rafa' hadah ubeuet. Ha? Rafa' hadah ubeuet. Beutôi, mafhum kiban? Nai rafa' hadah rayeuk, hadah ubeuet. Manoe. Kan, boh habéh haid, boh habéh nifas, manoe ilèe. Boh habéh junub ilèe. Manoe jih, rafa' hadah rayeuk ngon hadah, kiban? Meunyoe meunan bak ureueng meuhaid, ya ipeuwajéb manoe jih kan? Ha? Nyang keu, cit ibarat. Ha. Masalah tayamum. Apabila ureueng inong nyan ka geutayamum watèe ketika hana haid, jadi jeuet geuseumayang dan jeuet untuk seutuboh lakoe. Meunan ka. Nyang keu, nyan tayamum untuk peue? Tayamum untuk manoe kan? Tayamum untuk manoe kan? Jadi diperbolehkan lé tayamum. Cuma nyang aneh noe ya, geutanyong lé ureueng nyang tanyong, peue teurangkat uduk dikala ka teurangkat daripada hadas rayeuk, ketika tamanoe. Nyan ka lôn tanyong tanyoe kah? Nyan ka lôn tanyong tanyoe kah? Peue tanyong lé ureueng tanyong lom? Dalam ayat wa qauluhu al-a'am. Ha. Illal madiyya la faida apa? Qauluhu. Qauluhu illal madiyya, ya. Wal a'am. Al a'am li syumuli jami'il badan. Fahuwa min qaidah anna ma aujaba a'zamal amri bi khususih la yujibu adwanaha. Adwanahuma ma'ahu bi umumih. Kaedah, karena barang nyang ipeuwajéb nyang rayeuk daripada dua boh pekerjaan deungon khususnya barang itu hana ipeuwajéb lé nyang ubeuet. Berarti ka ipeuwajéb manoe, hana ipeuwajéb lé uduk, lagée zina muhsan. Fa innahu aujaba a'zamal amraini, yaitu rajam bi khususi kaunihi muhsan. Maka hana ipeuwajéb akan leubeh ringkah, yaitu jilid dengan cara umum ureueng meuzina. Ha, fahuna ipeuwajéb akan manoe bi khususihi kaunuhu maniyan. Maka hana ipeuwajéb lé uduk deungon umum keadaan jih kharijan. Ha, nyoe mantong masalah ipeuwajéb ka irafa. Nyoe ka tatanyong. Jinoe nyang peureulée tapeugah berarti han irafa hadah manoe ngon hadah ubeuet. Han irafa hadah ubeuet lé hadah irafa hadah rayeuk. Manoe ngon uduk laén-laén. Sabab hana faedah ka beda. Kan hana faedah ka beda. Ha. Jadi, meunyoe apabila ureueng meuhé ngon mani, mani meunyoe takira lagée nyan ipeuwajéb nyang rayeuk kan, bi umumeh, bi khususeh. Haid ka ipeuwajéb rayeuk bi khususeh cit. Ha, Jipeurayeuk, jipeuwajéb nyang paleng rayeuk bi khususih. Teutapi mantong jipeuwajéb nyang paleng ubeuet. Uduk, mantong jipeuruntoh uduk ka jipeuwajéb kan? Ha. Nyang watèe geujaweueb, "Li'annahu la faidata," keupeue nyan geujaweueb meudeh, meunyoe jih ilat nah. Inan kan hana hai kap sih. Ilat jih, karena ka jipeuwajéb nyang paleng rayeuk secara khusus, han jipeuwajéb lé ata nyang jipeurayeuk deungon sifeuet umum. Jinoe mani na dua boh sifeuet, na sifeuet khuruj minad dubur, minal qubul, na sifeuet khusus, yaitu mani. Mani kharét pih jih. Jih sigoe jih ju. Droe mani sebagai sifeuet khusus, tapi jih teubiet dalam kubul nyan sebagai kha. Jadi na dua boh wasaf bak mani. Wasaf khusus yaitu mani, wasaf kharét yaitu teubiet daripada kubul. Kemudian lé wasaf kharét seuharus jih peuwajéb uduk. Lé wasaf kharét seuharus jih jipeuwajéb uduk. Lé wasaf khusus itu wasaf mani ka jipeuwajéb manoe. Maka watèe ka jipeuwajéb lé wasaf khusus nyang leubeh rayeuk daripada uduk, yaitu manoe, hana jipeuwajéb lé uduk. He, keunan cit. Meunyoe kalau nyan ilat ka? Haid lagèe nyan cit. Tapi pakon haid jipeuruntoh, makna jipeuwajéb uduk dan jipeuwajéb manoe. Tapi watèe kheun ilat jih la faidata li baqail wudu fihi. Jadi ka laén surah, ka laén ilat. Adak tapeuwajéb that pih. Adak tapeubaka that hana faedah. Peuruntoh ju deh. Adak tapeubaka that hana pat pakai, ha? Hana pat pakai. Apa deh justru hana pat pakai, hana takheun peuruntoh ju, hana pat pakai lé. Nyoe takheun meunyoe surah hana pat pakai, lam arti meunoe. Na goe pat pakai, ureueng meujieb-jieb he. Hana tasawur meujieb-jieb he. Ya. Ideh na pat pakai, bak na meujieb-jieb. Meujieb-jieb mani. Ha, dan na tasawur ureueng jieb-jieb mani. Jadi ureueng jieb-jieb mani nyoe, nyan uduk nyang ka lheueh. Ka lheueh geutoh meuteuk geutoh uduk, nyan dak mani teubiet lom. Tapeureulèe lheueh geumanoe, ka payah manoe laén, awaknyan uduk hana payah muduk, karena uduk that. Teuma ureueng meuhaid, watèe ka putôh haid. Watèe ka putôh haid, berarti lheueh geumanoe haid, payah tueng seumayang dah nyan. Meunyoe ureueng meumani, teubiet mani teungoh-teungoh keuh. Hana payah tueng seumayang lé kan. Meunyoe hana reuloh seumayang, hana payah tueng. Meunyoe ka reuloh seumayang, watèe tatueng, watèe tauet, meu-uet atra nyang hana geuyue uet. Hai, mumat zakar ataupun mumat geulieng leubu. Ha, ka bateue cit, nyan nasi. Lam payah meunoe ka bateue seumayang. Seuraduek peugah. Nyoe kaedah nyoe. Deungon kaedah nyan hana bateue. Jadi, meunyoe tailat kana bak mani, kana bak mani bak haid kana ilat. Ipeuwajéb salah saboh deungon sifeuet khusus, hana ipeuwajéb nyang paleng rayeuk, hana ipeuwajéb deungon sifeuet khusus laén nyang ubeuet. Bandangan jih lagèe zina ngon muhsan. Saboh sifeuet mutlak zina nyoe ipeuwajéb rajam. Lantaran ureueng meuzina nyan ka lheueh geumeukawen, kana watak dalam nikah nyang sah. Heh? Gobnyan geupeuwajéb rajam, meunyoe jih geupeuwajéb jilét. Jadi sifeuet zina secara umum geupeuwajéb jilét, sapeue zina ureueng muhsan deungon sifeuet ihsan nyoe geupeuwajéb rajam. Maka ureueng meuzina muhsan hana lé geurajam lheueh geujilét ataupun hana geujilét lheueh geurajam. Hana geujilét sibeulom geurajam. Rajam mantong hana jilét. Sabab ihsan jih sifeuet khusus ka ipeuwajéb rajam. Rajam leubeh brat daripada jilét. Maka hana wajéb lé jilét, nyan alasan. Cuma pakon bak hé wajéb. Hana takheun wajéb jilét, ka pih jih ka ipeuruntoh. Sabab hé pakon wajéb, wajéb uduk lom. Sabab tapeutinggai pih hana faedah. Ya, hana faedah sapeue seumayang, hana sapeue hana. Ha, sabab hana tasurah meujadi haid. Nyoe ka abéh haid, berarti ka manoe, bajéh-bajéh pih na. Jadi, na ureueng inong lam masa haid geuanggap uduk nyoe ibadat, peue salah anggapan. Uduk tapi deh, ya. Uduk tapi. Taqlilan lil hadas, ya kan? Sampai peuruntoh uduk, eh? Sabab kai peuruntoh uduk, maka uduk tapi. Kadang ingat meunoe, kadang ingat ada raya. Waktu nak seumayang, waktu bujur makanan. Waktu nak seumayang, waktu bujur makanan, ada raya. Memang ureueng meuhé na sunat tu uduk. Na sunat tu uduk watèe keuneuk pajoh seumayang, watèe keuneuk pajoh makanan. Kadang ada raya, kadang. Habéh haid, sunat tu uduk. Untuk manoe? Uduk untuk manoe, ya? Oh, uduk untuk manoe, ah. Ureueng meuhaid geumeuuduk hana geumat Quran. Untuk geumeuuduk meuseujid untuk mat Quran hana. Geumeuuduk peue laén hana sapeue pih. Jadi hana nyang geubolehkan, sabab sapeue hanjeuet deungon meuhaid. Hana nyang geubolehkan deungon uduk. Ataupun nyang geusunatkan mungkin na. Ha. Jadi hana faedah tapeukekal uduk ureueng nyan untuk nyang meubolehkan nyang hana faedah. Ha. Geumeujimak pih hanjeuet sabab ureueng nyan. Tu pajoh makanan, hana sunat uduk tu pajoh makanan kan? Boh ureueng meuhaid, bukan ureueng meuhaid. Hana nyang geusunatkan. Nyang na muskil surah keu nyan, nyang na muskil surah bak geupeugah. Ayo. Barang nyang ipeuwajéb deungon sifeuet khusus nyang paleng rayeuk, nyoe hana ipeuwajéb deungon sifeuet umum nyang paleng nyang ubeut. Seudangkan bak haid na surah nyan, pakon hana beurlaku? Nyoe kheueh nyang ilat mungkin. Nyang ilat lantaran hana memberi faedah bak haid, sabab bak haid hana ureueng salis. Seudangkan nyang na faedah idéh adalah bak ureueng salis. Ka saboh. Ka saboh. Teutapi kon na geupeugah, idéh au kheun na faedah nyang laén, yaitu teuntang masalah untuk manoe nyan. Untuk manoe. Uduk nyan jeuet keu ini untuk manoe. Kekal mani ureueng meuhaid. Nyang geupeugah huköm nadir mungken nyan. Kekal uduk ureueng meuhaid nyoe. Meuhaid sikureueng-sikureueng padum? Sikureueng-kureueng haid padum? Sikureueng-kureueng siuroe simalam. Sikureueng-kureueng haid siuroe simalam. Jareueng that ureueng hana meuhadah trok siuroe simalam keuh. Meusti na hadah laén. Sabab siuroe simalam bah geupreh. Ngieng teubiet mani ka sigoe klep sigoe teungeut keuh. Boka. Bak nifas? Keunan sigoe klep nifas? Oh, hana mungken nifas. Sabab ka bateue seumayang ngon wiladah. Nifas likot wiladah. Nyan inan beda. Watèe geujaweueb. Jadi nadir jih pat nadir. Siuroe simalam ureueng hana iteubiet-teubiet geuntot, hana iteubiet ék nyoe nadir. Hana iteubiet ié, hana iteubiet geuntot, hana iteubiet ék nadir. Maka hana surah geujak manoe untuk keu sunat uduk. Apa? Uduk nyan geupakèk keu sunat manoe. Hana tasawur uduk nyan jeuet geupakèk keu sunat manoe. Sabab manoe ureueng meuhé ba'da yaumain wa lailatin. Meunyoe ba'da yaumain wa lailatin, nadir. Nadir keujadian hana nyang runtoh uduk deungon sabab peue laén. Maka keupeue geujak pakat uduk nyan? Runtoh jih uduk nyan. Saboh. Ma ureueng meunifas sikeucap lom. Sabab nifas jih darah likot wiladah. Ureueng meunifas ka pasti gadoh uduk deungon wiladah. Pakriban mungken bakak teuma uduk bak ureueng meunifas? Jadi hana surah aju. Ureueng nyoe hana surah maka kheun runtoh uduk. Meunyoe ureueng meunifas ka lazem aju. Ka lazem runtoh uduk. Sabab ngon wiladah kheun treuk isina geupeuteubiet. Mani hana saban lagèe aneuk. Dan mani teubiet dari aneuk. Mazi najih. Mani kan najih. Ka meunyampur najih ngon suci, mani suci najih. Ya? Nyan kana takrif droe maséng-maséng. Meunyoe jiteubiet deungon seubab lazat ataupun bèe teupông teukamè, bèe teupông teukamè. Bèe teupông tho, bèe teupông nyan sibagai tanda mani. Meunyoe madhi ancèr. Rikih kheun dan hana glue. Meunyoe mani, saboh teuk wadi, nyang ancèr peue teuma? Madhi ancèr. Meunyoe wadi? Payah teutumu warna pih, teubiet lalu. Kan tak tahu ilmu putéh. Iya, na di. Nyang peureulèe geupeugah na tanda droe maséng-maséng. Nyan meunyoe apabila ka lheueh teubiet madhi, ka tayakin nyan madhi, oh nyan teubiet mani, nyoe, meunyoe peureulèe mani nyan pun ka jeuet keu najih. Cuma meunyoe apabila jiteubiet madhi meuklèh keudéh, nyan madhi najih. Apabila taragukan, jeuet tacok salah saboh, nyan inan peue nyang sangen. Geutanyoe hana taeu contoh, hana tazan, peue teuma nyang mani, peue teuma wadi, geukheun cok salah saboh ju, piléh ju galak. Meunyoe neucok keu mani, neumanau hana payah rhah dua. Meunyoe neucok nyan keu madhi, neucok dua, neurhah payah neumanau, jadi teuh mangat tu. Nyan kan peue kaedah. Nyoe ragu, syok salah saboh nyoe. Peue ka itamong lam taréh mani, peue ka itamong lam taréh madhi. Hai inan takheun leukit, glue nyoe jéh dum, pajan mani droe-droe ko. Peue pasai teubiet mani, hana meujép-jép mani droe. Hana sôr pih sapeue, hana rasa pih sapeue. Kira aju madhi. Kira aju madhi. Maka tasut, tasai dua. Ya. Ataupun nyoe ureueng meujimak, nyoe peue na teubiet madhi droe bunoe peue hana. Takira aju teubiet bunoe mani. Sabab hana tateupeue. Hana tateupeue, padahai tanda-tanda nyan kan mungken beda dulu jih, ya. Cok teuntèe talo peue teubiet nyan. Jadi kan, kira aju hana teubiet. Jadi, cok keu mani aju. Sama dengan bila ragu droeneuh peue na teubiet madhi watèe meujimak, peue hana teubiet madhi watèe ni, peue hana teubiet madhi watèe jimak, neucok aju keu mani aju. Kira mani mandum aju. Nah, manoe. Meunyoe untuk ihtiyat, lagèe apa bunoe? Rhah luweue manoe lom, rhah ija-ija nyan ka brat. Nyan na geupeuwajéb. Dia peugadôh hadah rayeuk, hanjeuet peugadôh hadah ubeut. Nyoe, peugadôh hadah rayeuk, hanjeuet peugadôh hadah ubeut. Ha, teutaniek manoe berarti mandum ateueh seubayang. Mana keuh hana payah ateueh seubayang. Cuma ureueng meujunub, nah, pakon hana payah ateueh seubayang, sabab hana gadôh. Ureueng meujunub hana gadôh hadah rayeuk. Ureueng meujunub deungon lumpoe bunoe. Nyoe ureueng meujunub deungon otak ka gadôh. Ha. Payah ateueh seubayang. Jadi deungon mata-mata manoe, hanjeuet keu uduk. Nyoe na salah surah. Beurukon. Beurukon keu lagèe nyan lagèe tapiké, ya. Nyang keubiasa taeu bak manoe lagèe dia. Nyang lôn tanyong. Map manoe. Na ibi faedah kan? Nyoe meunyoe lahé sinoe hana faedah. Nyang geupeugah sinoe kon deungon seubab manoe gadôh hadah ubeut kon. Hana ipeuwajéb manoe. Hana ipeuwajéb uduk deungon seubab ipeuwajéb manoe. Kon ngon manoe gadôh uduk. Sabab meunyoe ngon manoe gadôh uduk, hana peureulèe peugah keu, hana ipeuwajéb. Hana ipeuwajéb uduk di seubab manoe. Peue ipeuwajéb manoe teuka gadôh watèe manoe. Watèe manoe ka gadôh uduk. Jadi hana beda ureueng meuhé ngon kon ureueng meuhé. Hana beda ureueng meuhé ngon kon ureueng meuhé. Ya, macam adalah ujian-ujian mani bunoe. Ureueng teubiet mani dak sabi. Nyan ka geumanoe. Berarti nyang muphom lagèe tapeugah meunoe kan guna uduk lom nyan. Baru sah seumayang. Hana payah lé, meunyoe ka lheueh geuduek uduk, nyang keumanah jih. Nyang peugah nyoe maksud hana seumayang dari awai bunoe. Oh, payah. Payah ateueh seumayang. Payah ateueh seumayang kan. Nyang keumanah payah ateueh seumayang kan? Ha. Uduk ureueng nyang kana uduk watèe meujép-jép mani manoe mantong. Hana payah uduk lé. Muphom inan meunyoe hana uduk, payah meuuduk lom. Ha, cilok bak manoe tadi. Betul tu, cit TikTok ke lé. 78. Gata hék tu meuklai-meuklai peugah. Nyang najasah, ka 78 najasah. Kiban? Bak najasah, ya? Ya. Walau ahdasa summa ajanuba, kafal ghuslu anil mazhab. Wallahu alam. Ya, pat geupeugah. Nyang tasurah beureukat tanyoe. Nyang geutingat lom. Nyang tasurah beureukat tanyoe. Jikalau meuhadah ya seorang, kemudian meujunub, ataupun sebaliknya, meujunub, kemudian meuhadah. Nyan meumadalah manoe di ateueh mazhab nyoe keuh nyang tasurah beureukat. Nyang bunoe masalah macam ni. Kon, kon. Nyoe keuh, meunyoe ka nyoe lagèe nyoe, nyang keuh muskil lom seurah idéh. Keupeue pojét bak manoe? Keupeue pojét bak uduk? Sabab ngon manoe, jeuet uduk-uduk. Mana peue makna runtoh uduk ureueng meuhé? Peue makna runtoh uduk ureueng meuhé? Deungon sabab hé gobnyan runtoh uduk-uduk. Peue makna runtoh uduk ureueng meuhé? Jadi, keucuali nyan, nyoe ka na nah nyan ka jeuet tasurah. Nyoe Tashih Nawawi berarti, ya. Tashih Nawawi berarti ka beutôi. Arti ka na pat surah ka meukleh-meukleh penjelasan. Ini khilaf cit deh, khilaf cit. Kon ittifaq tadi. Jadi na faedah, na faedah. Peue faedah? Nyang meunyoe mani ureueng hana runtoh wuduk. Ureueng nyang hana runtoh wuduk teutapi teubiet mani mantong, nyoe bagi ureueng nyan ittifaq manoe hana payah muduk lé. Ittifaq manoe hana payah muduk lé. Sedangkan ureueng muhid, ureueng muhid, nyang hana runtoh wuduk. Ureueng muhid diteubiet hé gohlom runtoh wuduk. Tapeureulèe na tasawur surah, hana iteubiet geunteuk sapeue-sapeue gobnyan lé sampai siuroe simalam. Geunteuk hana iteubiet, iek hana iteubiet, sapeue hana lé iteubiet sampai siuroe simalam, ha? Sampai siuroe malam. Ha. Gobnyan sehingga adak hana iteubiet sapeue pun, gobnyan teutap runtoh wuduk. Ureueng muhid, ureueng muhid ka lheueh na wuduk. Ban ka muhid runtoh wuduk. Runtoh. Nyan watèe geumanoe singoh khilaf. Peundapat nyang geutarjih lé Nawawi hana payah wuduk cit. Peundapat nyang ka geupeukuat lé Nawawi hana payah wuduk cit, sabab manoe meumada keu wuduk, sabab ka takoh bak kayèe rayeuk. Kamoe keu rajih ka takoh bak kayèe rayeuk. Kayèe ubit ka hana payah koh lé rubah keudroe. Ingat tasurah-surah lagèe nyan, nyang meunumpul surah. Oh ya, kita khilaf, ha? Ha, ka beutôi. Ka takoh bak kayèe rayeuk, pane payah koh bak kayèe ubit lom rubah keudroe. Meunan cit ka tamanoe, wuduk gadôh keudroe. Peuroh keu nawaqid wuduk gadôh keudroe. Ka. Tetapi khilaf, na nyang peugah han. Na nyang peugah han. Ya. Maka inan faedah, peue faedah? Gadôh wuduk ureueng meuhé deungon seubab haid. Sabab toh faedah, na khilaf watèe geumanoe. Meunyoe tadong bak peundapat nyang muktamad nyang geutanyoe Nawawi, memang hana payah manoe lé. Tapi na peundapat nyang peugah payah manoe, hana payah wuduk lé. Meunyoe dan na peundapat nyang peugah payah wuduk, payah wuduk lom. Jadi ka, nyang ka hana lé ragu teusurah. Dan teusurah hana lé ragu. Ka paih inan surah. Jadi, he. Nyan beutah hana geutoh eunteuk nyoe jih dum, teutap gobnyan watèe lheueh geumanoe payah meuwuduk lom di ateueh saboh peundapat. Tapi peundapat muktamad di sisi Nawawi nyang ka geutarjih Nawawi, qultu wallahu alam, hana payah manoe. Hana payah manoe. Ureueng meujunub, nyoe hana runtoh wuduk lom gobnyan, nyan watèe geumanoe ittifaq hana payah manoe lé. Sabab mani nyan hai peugadôh wuduk. Jadi adak ngon manoe. Ha, jadi kon koh bak kayèe rayeuk ngon buet, hana payah jeuet manoe, hana payah jeuet wuduk jih. Ha, hana payah jeuet wuduk den. Ha. Jadi ka surah. Nyan surah. Ya, ureueng meuhé, surah meunoe ya, ureueng meuhé geutueng wuduk tapi geuidamah wuduk ureueng meuhé nyan. Hana jeuet, hana jeuet wuduk kan? Hana jeuet, hana jeuet wuduk. Kiban? Kiban? Yo geuneuk ibadat. Mam geuneuk tanadhaf. Meuleupie-leupie ka hana peue. Bék geuniet keu ibadat uduk nyan. Geuniet keu meuleupie-leupie, sabab hana syariat. Hana syariat, uduk pajoh bu keupeue uduk. Kecuali sunat, na geupeugah, ureuëng meuhét sunat watée koh keu uduk nyan na. Sunat watée geuneuk pajoh bu geumeuuduk. Bék meusapat. Inan rhah jaroe sang ka sunat dipeugleh. Nyang geuuduk istidamah uduk nyan keupeue? Untuk peue geuistidamah uduk? Ureuëng meujunub sunat jeuet teuuduk watée jeuet ie. Ha, mungkin ureuëng meuhé kan nyang jeuet. Kiban? Kan, huköm ka mantong cit kan? Gohlom dia gohlom geumanoe, ha? Nyan na sunat kan? Sunat. Pat buah sunat nyan. Nyang keucil kadang ureuëng meuhé lagée nyan cit. Qablal ghusli. Watée éh, watée jimak lom na sunat kan? Hana lom geumanoe keuneuk jimak lom nyan sunat uduk kan? Ya. Watée pajoh makanan na sunat? Ya? Watée pajoh makanan sunat ya? Jin teutet, ureuëng meujunub sang ureuëng hé keu nyan cit. Masalah jih, inoe haji keumeunang takot ngon haba nyoe. Masalah jih gobnyan peuruntôh uduk. Hét nyan jeuet keu runtoh uduk. Jeuet keu runtoh uduk nyang peumasalahan jih. Jih bunoe masalah sunat meuuduk nyan bila ka gadôh uduk kan? Jadi bahkan meunyoe ureuëng meujunub nyang teungoh-teungoh, teungoh-teungoh teubiet junub gobnyan, nyan jipajôh ju makanan, hana payah meuuduk lé, sabab ka na uduk sayang. Nyoe watée hana lé uduk, baru payah meuuduk lom. Meunyoe ureuëng meuhét, gobnyan teutap payah meuuduk. Sabab deungon mata hét ka gadôh uduk inoe. Ka gadôh uduk. Jadi masalah sunat, ci beukala ibarat sunat na empat. Kon istidamah berarti ka inoe watée keuneuk pajoh makanan mantong. Lam arti inoe na ureuëng peugah istidamah. Meunyoe istidamah, makna istidamah, sunat istidamah uduk nyan bagi geutanyoe nyang hana teupeu-teupeu. Hana meuhi. Lam arti geutanyoe mangat udeb dalam na seumayang tabi-tabi. Cuma meunyoe ureuëng meujunub mungkin lagée geupeugah, lheueh watée geumeujunub hana iteubiet lé jih kan. Ka hana bateue lé. Adak iteubiet pih hana bateue meunyoe uduk gobnyan. Ureuëng junub adak iteubiet pih hana bateue uduk. Mantong istidamah cit. Teuma tunai makna jih. Menunaikan salat nyang ka imanak lé hét pada hari puasa. Pat teuma geuyue tunai bak ayyamin ukhar, barang kapat. Hana geuteuntukan uroe. Jadi puasa ureuëng, puasa Ramadan bak nyang hana geuteuntukan uroe adalah puasa mubtadi'an bak hakikat, walaupun nyan qada seucara zahir, lantaran gobnyan qada teuma hana wajéb. Jadi nyang geuteugahkan lé Imam Ghazali hana jeuet tapeugah wajéb puasa ureuëng meuhé, sabab nyan ta'arud dua boh larangan deungon peue? Deungon amar. Puasa wajéb peurintah. Ureuëng meuhé hareuem puasa. Jadi ka ta'arud, ka tanakot hareuem ngon wajéb. Jadi puasa meuhé hana wajéb ju kheun. Sabab ka geupeuhareuem. Maka hana wajéb. Maka hana hareuem. Man puasa ureuëng teungeut na hareuem. Nah, teungeut masalah sibuleuen teungeut bulan Ramadan. Nyan hana peuhareuem puasa ureuëng teungeut, tapi wajéb qada cit. Jadi nyan nyoe qada hakikat kan. Sabab puasa Ramadan bagi ureuëng teungeut qada. Ureuëng tinggai sengaja, nyan cit. Bahkan leubeh aula. Empat na matan ya, Pak Mun. Disunatkan bagi ureuëng meujunub, agam atau inong, dan ureuëng meuhé setelah tuntong hénya akan wudhu. untuk teungeut atau makan atau minum atau jimak yang lain, atau seumpama demikian, taqlilan lil hadas, karena menyedikitkan bagi hadas. Bèk dua boh hadas tapeubuet. Ha. Nyang ka beutôi, jadi ureueng meuhé hana sunat tatmim udhu. Nyang sunat watèe puntông keudéh. Ha, watèe puntông nyang baru pajoh, yoh gohlom manoe, ha. Ha, ka beutôi. Nyan ka sesuai. Berarti jeuet takih ureueng meuhé, bèk sabé-sabé. Bèk idama. Watèe ka. Ya? Meunyo nakak beutôi, nakak bainal haid, haid nyan huköm. Nakak bainal haid, haid dari pendapat nyang muktamad huköm. Adapun kejadian geutanyoe, watèe nakak nyan, ka jeuet taseumayang neupeue ju. Ka kira puntông. Ka wajéb. Ka wajéb seumayang. Inoe meunoe, biasa geutanyoe, nyoe ka meuadat hana si. Nyoe biasa geutanyoe beureukan hé 7 uroe. Nyoe geudum 7 uroe geutanyoe ka putôh hé. Nyan peue geupeugah lam kitab. Berarti geutanyoe jeuet tamat di ateueh i'tidad, di ateueh adat, tanyoe tatui seumayang, tamanoe, dumpeue taseumayang dan dumpeue seumayang. 3 uroe lheueh nyan. Ka, 3 uroe. Mantong lam uroe peue? Mantong lam uroe 15 uroe. Ha. 3 uroe ataupun 9 uroe lheueh ka taseumayang dumpeue kan? Geudum ka teubiet dalam darah. Nah, ka terus lom. Nyan 9 uroe nyan keu nakak, nyan geukira keu haid. Peue makna geukira keu haid seumayang geutanyoe bunoe hana sah bak kata. Nyang mana huköm jih? Tapi dosa dah hana geutanyoe. Ha. Dosa dah hana, sabab ka puntông. Ya, kecuali geutanyoe ka meuadat lagèe nyan. Asai 5 7 uroe meuhé puntông 3 uroe, nyan meuhé lom. Nyan maka geucok lagèe ka meuadat jih. Berarti nyan kon putôh hé tanyoe. Hé biasa 15 uroe tanyoe, cuman 7 uroe putôh siat. Jadi tersirat nyang makna nakak bainal haidi haidun. Peue makna nakak bainal haidi haidun? Jadi geuhuköm dengan haid. Adapun iktimad geutanyoe, nyoe geuyue iktimad dari adat. Meunyoe adat beureukan ka putôh 7 uroe, nyan jeuet manoe dan seumayang ju hana peue-peue. Hana tapreh lé. Kadang nyoe putôh peue, ka troh siat. Hana, asai ka putôh. Wajéb manoe ju. Bak tom meunan cit. Haid di tanyoe hantom na putôh siat-siat. Nyoe putôh, putôh sigoe ju. Beurasa 10 uroe putôh. Uroe nyoe 6 uroe putôh. 3 uroe putôh. 4 uroe putôh. Meunan sabe-sabe putôh. Lheueh putôh hana piôh-piôh. Meunan cit tanyoe geubeurum na meuhé 3 uroe ka putôh. Nyan jeuet manoe ju. Geudum iriwang lom. Treuk haid bainal nakak padum uroe treuk iriwang tu, 3 uroe treuk iriwang. Ka keuh sa dua lhèe bunoe, geukira hé, nyan 3 uroe treuk kira hé, nyang nakak ka lheueh taseumayang bunoe-bunoe. Nakak ka lheueh taseumayang bunoe dumpeue, geukira hé cit. Peue makna seumayang nyan hana sah, tapi geutanyoe hana dosa, hana kira hareuem seumayang meuhé. Na putôh uroe nyan hanjeuet nyan hareuem nyan. Hana lé, hana teupeu hana. Kira teungoh hé. Sama adat tanyoe hé, meuka tahuköm hé. Jadi ibarat inqita hé han teubeuna dua macam. Inqita bak teungoh. Inqita hana, hana, hana inqita. Inqita makna jih, watèe keu inqita ka putôh. Nyan nakak. Nakak bainal haid. Ha, nakak bainal haid kan inqita kan. Gleh. Kiban? Han sah cit. Mandum han sah. Payah kada cit. Meunyoe haid di baju, meunyoe kebiasaan haid 7 uroe. Nyan ubat nyan hana pura kheun ubat untuk pemaju, ubat untuk pelambat nyan hana beubeukah tanyoe. Nyang huköm realita kiban. Peue ngon tapajoh ubat. Ha. Ha. Meunyoe ubat berarti bertambah. Meunyoe biasa rutin ka meuadat 7 uroe, meunyoe ubat nyan bertambah 7 uroe, 3 uroe tu. Hana, hana lingkeue mantong tetap kira huköm haid. Hana berdosa. Hana berdosa. Nyan meunyoe apabila iteubiet dari lewat 15 uroe, ha? Kebiasaan nyan 7 uroe. Ha, kebiasaan 7 uroe. Haid nyan. Meuka biasa lagèe nyan. Tapi gobnyan biasa geumeuhaid 7 uroe. Kemudian kali nyoe ka 10 uroe. Sedangkan 3 uroe rumoh, apa kheun, encer lah. Encer. Nyan nyang agak teuingat. Tapi nyang pasti, meunyoe apabila melebihi daripada haid. Nyoe leubeh daripada haid. Nyang geuyue cok jih nyang teuh, nyang awai peue nyang ujong. Nyang geuyue cok jih geubeda nyang warna nyang ka encer. Meunyoe encer bak awai, keu bak awai nyang geuyue cok keu kon haid. Meunyoe encer bak ujong, ujong cok haid. Tapi meunyoe dalam jangka haid nyan bila na berubah-berubah warna nyang hana teuingat lé. Takalon bab haid. Belum. Ya, ikat-ikat. Hana takalon nah lagèe bunoe. Mantong ragu tu mantong kan. Meunyoe takalon di sinoe, keupeue wajéb wudhu lom? Rupanya khilaf idéh. Bahkan pendapat nyang muktamad, ka jeuet manoe deungon sabab, ka jeuet manoe hana payah wudhu. Di masalah ipeuwajéb, wajéb keudroe idéh. Keupeue ipeuwajéb malam ka lheueh, sabab ada ipeuwajéb ka lheueh manoe. Hana payah lé wudhu cit kan, hana makna, hana makna wajéb kan. Rupanya na makna, pat makna bak khi, na ureueng peugah, na ureueng peugah, tatueng, apa, tamanoe han meumada untuk tueng ie seumayang. Maka peureulèe teupeugah inoe ipeuwajéb lé mani, hana ipeuwajéb lé haid. Ipeuruntoh lé mani, ipeuruntoh lé haid, hana ipeuruntoh lé mani. Ka. Kita wudhu, tamanoe ya, payah beutôi ie bak dubur. Ya. Kemudian payah karang, baru trok. Kemudian kan lazim bateue wudhu lah. Watèe manoe? Watèe manoe. Ha, meunyoe taran pun taran. Taran dubur lagèe tarah, meunan tamanoe wudhu. Tasemprot pada mak ke jaroe tu. Deungon diri kan, han runtuh. Ha, han, oh, meunan teubiet beutôi. Nyang ku bèk. Hana, hana teubiet, hana teupeu. Kecuali ureueng teusut leubo. Ureueng teusut leubo, watèe geuran teubiet leubo, peulop lam dalam. Nyang ka bateue. Nyoe ureueng nyang hana teusut leubo, ka hana, mana hana peunjolan, hana peunjolan teupeu. Makanya watèe geuran nyan, pu babah manok nyan lagèe teuka. Jadi wajéb ran kadar. Kadar peue? Kadar nyang ipeuteubiet lé èk, ya. Watèe teutoh èk keunan ipeuteubiet lé èk nyang binéh, binéh nyang ipeuteubiet blah noe, kon binéh bak keunong èk. Ya, watèe koh ju lé èk cuk, nyan hana deuh luwa. Nyan nyang koh-koh èk nyan u dalam keudéh hana. Nyang u dalam, nyang luwa nyang wajéb. Nyan pih bak dan mantong. Tasemprot aju, bak dan bacut asai ka tadan. Ka. Cuma bak tadan, bak tasemprot nyan, tadan, na iteubiet sesuatu ka itamong lom, ka bateue. Ka bateue, ka bateue wudhu. Nyan ka payah manoe. Payah wudhu laén. Cuma nyang biasa, nyang biasa si bateue, tapi pane na mangat hana taweuet, ha. Ya, tasemprot-semprot mantong ka hana terasa, si taweuet di dalam nyan. Masalah nyang wayah tu, bak masalah di seumayang, dan ada hubungan badan ataupun masyarakat, apalah, keu sunat ta seumayang. Ya, ya. Kan tu, ada muka mupèh dah ureueng. Ha, nyan keuh. Tueng seumayang untuk jimak, nyang ipeugadôh lé jimak. Nyang kali ubah. Tueng seumayang lé jimak, nyang ipeugadôh lé jimak. Dak geutek-geutek teubiet na peue-peue. Hana gadôh itu seumayang nyan. Mantong jeuet meujimak. Lheueh meujimak, baru untuk meujimak sigoe treuk, baru tueng seumayang laén. Seumayang ibadah. Ha. Jimak ibadah sih. Ya. Nyang keuh, kan ka dua boh. Tueng seumayang untuk jimak, nyang jipeuruntoh seumayang nyan adalah jimak, gitu kan. Peue makna jipeuruntoh lé jimak? Baru sunat ateueh seumayang, watèe tajimak sigoe treuk. Keu maka teubiet geunteuk ateueh seumayang laén, kai meututoh ureueng inong, ya, hana bateue nyan. Dia na ureueng manoe manyét hana geupasoe, peue nan jih, bak pisang nyan lam dubur. Di manoe juga biasa. Trok ie lam dubur. Meragukan, eh. Tapi meunyoe na geupakèk ija geujih. Penjara. Ha. Watèe ka abéh jih nyan, ie bak ija nyan, ie ilèe nyan deungon geupeuplih-plih bak anggota kan ka beurlaku bah kan. Ka beurlaku asai ka na ilèe-ilèe ie bak jaroe. Itamong lah deungon tapleue meunan itamong, walaupun hana tapeuduek bak pisang. Jadi peuduek bak pisang nyan keu mangat meyakinkan, ha. Ha, tapi meunyoe ka tadan itamong ka jeuet. Kon bak pisang plastik lah. Sekadar itamong sah. Ada peue abéh hana abéh najih keunoe, berarti dia takalon bak ija putih nyan peue. Ya, ya. Meunyoe bit ureueng jeupet lam pruet teubiet tu. Biar kau jepet-jepet habéh kan? Kan lebih, oh, pura keu, geupeuduek banda nyang kreueh bak pruet kan, mangat teubiet habéh. Kan sunat pakai geupeuduek, mangat teubiet habéh kan. Nyan meunyoe ka habéh teubiet deungon banda nyang pruet, baik dia tapeucet pruet kan. Nyang peucet. Nyang ka mudarat. Oh, nyang ka meudarah, na peue lagèe darah ureueng mupok. Ubé glah laju darah nyan, pat tapeugah haba nyan. Hana idong. Ya, hana idong. Masalah nyoe, Ayah, sama tu, bak masalah ureueng meuninggai na beujunub klam. Nyan ada taniet, kiban. Hana wajéb di manoe kan. Hana wajéb manoe lé. Ka jeuet ngon manoe manyèt kan. Ka glah ngon manoe manyèt kan. Glah ngon manoe manyèt. Ka glah ngon manoe manyèt. Mungkin inoe ka taukeue keudéh bak manoe. Bak tanyoe takheun, pat tanyoe takheun. Balok ada sa, leubeh padum? 67. Likot nyan na. Jumat, Jumat ngon peue? Keunan daerah nyan, nyan daerah nyan. Bak peumanoe ureueng maté, ci kalon, bab peumanoe ureueng maté, pat? Kon sinan. Na buet nyan. Janaiz, ya. Faslun janaiz. Inoe tabeuet kitab nyoe mangat-mangat ngon rijang. Wa wudi'a 'ala batni syai'un saqilun. Kamir'ah li'alla yanfatiha, fa in lam yakun nadin fatinun, wa yusannu wa wad'uhu 'ala saririn. Wa nuzi'a siyabuh. Wa ghasluhu, wa ghasluhu, wa ghusluhu, wa ghusluhu. Na nas teuingat lôn meumada peumanoe deungon peumanoe maté, sigoe manoe maté. Kenapa peumanoe junub ilèe? Maknanya peumanoe maté. Wa in jannaba. Sehingga niet manoe pun hana wajéb di, ya. Hana wajéb niet manoe ureueng maté, lantaran manoe maté peugleh. Ya, untuk mangat sah taseumbahyang, hana wajéb taniet. Hana wajéb niet lah si manoe, hana syaratkan pada sah manoe. Karena meukeusut dengan manoe ureueng maté adalah nadhafah. Sedangkan junub hana wajéb lantaran ubek na salah geuilat, lantaran ureueng maté hana lé geupeuwajéb, hana lé khitab. Antara ureueng nyang ka maté hana lé khitab. Maka hana payah lé jini, ibarat hana teuingat lé cit setiap pat mungkin. 376. Kitab nyoe, ha? 300? Oh. Haji, oh. 376. Nyang mangat jeulaih huköm. Wala tajibu niyatul ghasil fil asah, ha? Nyan bak niet, bak hana payah manoe pat. Bak hana payah manoe lé ureueng meujunub na. Hana wajéb niet, na kalian buat apa kamu rupa, bak ureueng meujunub. Makna nyang ureueng peugah, peugah ilèe junub, ya. Tak tadi dah, yo. Nyang keupak na ureueng peugah keu nyan, keupak seutôt nas. Mana peugah keu nyan, keupak seutôt nas ibarat kitab dia. Meurumpok kali meurumpok, memang gohlom teuingat lôn nas. Wa yubadiru bi ghuslihi idza tayaqqana mautihi. Ya. Wa yubadiru bi ghuslihi idza tayuqina. Ya. Dan jikalau disyahidkan akan ureueng meujunub, ya, maka bermula pendapat asah itu tidak dimanokan akan dia. Ureueng syahid. Ya. Seperti selainnya, pendapat sani geuseumanoe. Muqabbil berarti geuseumanoe. Dan bermula ini seumanoe itu ada ayat wajib sebelumnya. Geutanyoe kheun dan gugur dengan sebabnya mati. Akibat? Wa saqata bihi. Nah, gugur dengan sebab mati. Wa yusannu alla yaghtasila li janabatin wa la yatawadda'a li hadatsin. Wa yusannu alla yanqudal ghusla min syai'in. Berarti gugur dengan mati, gimana? Wa saqata? Saqata bihi. Apa padum? Ini lain kitab. Oh, buku kitab. Ibarat walau istasyhada bak kitab janaiz sih. Ya? Bab janaiz sih. Bab janaiz, ya? Oh, ibarat jih walau istasyhada junubun. Belum. Kitab janaiz, ya. Berikut pasal aqallul qabri. Saqata bil mauti, ya. Sinan ibarat saqata bihi, ya. Kalian yang hana wajéb peurunoe karena ka gugur dengan sebab mati, ya. Bihi, ya. Apa ibarat? Wa idza mata ghusila ghuslan wahidan faqat. Apabila maté ureueng meujunub ngon ureueng meuhé, ha, ghusila ghuslan wahidan faqat. Nah, matan nyoe matan, matan minhaj. Cuman bab peue geupeugah? Peue bab nyoe? Bab aqallul qabri, sibak aqallul qabri, ya. Buka alam mati ho geupeugah. Jiôh ho geupeugah. Geupeugah apa beuna? Jadi, ya, matan minhaj. Wa idza mata, wa yughsilul junubu wal haidul maita. Jipeumanoe lé ureueng meujunub, lé ureueng meuhé, bab pasai jih kan, bab peue makna geubeudôh pih lagoe bab nyoe. Silap that. Fasai-fasai aqallul qabri deh. Bak buka alal maiti, kiban? 345. Nyan nah, matan lôn baca tanyoe, ha? 345. Ha, nyan pat matan. Jadi nyang keupeureulee lôn peugah kan sabab na ureueng peugah-peugah meunan tri. Peue tu? Ha, kitab droe na saban kitab nyoe, ha? Ha. Nah, keu ho peugah buku keu tamat kitab-kitab nyoe deh. Tadop rubak manoe deh, hana rumpok. Masalah mansurah, ha? Masalah mansurah. Masalah mansurah. Ka jih talabul jilamatik. Ha. Jadi matan jih, phon-phon yughsilul junubu wal haidu al maita bila karahatin. Jipeumanoe lé ureueng meujunub, lé ureueng meuhé, ka ureueng maté hana meukruh. Tengok teungoh meujunub tu. Ka meuninggai ureueng, tapi manoe hana peue-peue. Gohlom manoe rot hana masalah. Dan meukruh hana. Hana meukruh. Ureueng meujunub ngon ureueng meuhé, peumanoe ureueng maté hana meukruh. Peue neukhem? Meuhé sabab. Ha, leubeh gèt meukruh hana. Ha, ikheun lam syarah Muhadzab ni, wa karahul Hasan wa ghairuh. Na meukruh, ya khurujan minal khilaf, ya. Sunat, sunat, na peue leubeh gèt. Nyang bèk wajéb. Nyang bèk han jeuet seumanoe manyèt. Ha, nyang manoe droe ilèe nyang sunat, sabab na khilaf, khurujan minal khilaf kan. Ya. Wa idza mata ghusila ghuslan wahid faqat. Dan apabila maté ureueng junub meuhé, manoe sigoe mantong manoe. Ha, nyan matan. Zakarahu fi Raudhah. Wal ghuslul ladzi kana alaihima saqata bil mauti. Ya, apa-apa. Saqata bil maut. Sedangkan manoe alladzi nyang wajéb di ateueh gobnyan bunoe gohlom maté, nyan ka hana lé deungon sabab maté. Jadi, peue aniet lé tanyoe memang. Keunan meukeubeuet manoe meuninggai hana payah niet. Pulang manoe junub hana lé wajéb. Nyang ka zahir nas kan? Meunyoe tajaweueb kitab, hék tu meunyoe kon, meunyoe hana nas kitab beu tajaweueb. Oh, ka zahir. Oh, ka, nyang ku mampu beu tu, bah. Mampu beu tu. Ku dah tanya ka. Ha. Ya, ka. Wa qala Hasan wahdah, ya. Yughsalani, ghuslaini, ya, mungkin dari pendapat Hasan. Tak tahu, inoe, dia biasa ni. Bak peugah ureueng meujunub ngon ureueng meuhé bila kirahah, nyan khilaf ngon Hasan cit. Lam syarah Muhadzab. Tapi idéh Hasan wa ghairuh. Inoe Hasan wahdah, sidroe geuh Hasan Basri. Dua geuh peumanoe. Tapi nyang muktamad hana. Jeuet, ha. Sabab hana kira tala'ub, hana jeuet amai, hana kira tala'ub, ha. Memang bèk brat that taseumanoe. Bèk brat taseumanoe tapi jeuet meukarat janazah, ha. So? Ureueng maté ureueng pungo. Ka ureueng maté. Ah, wajéb. Nyan wajéb kan? Teungoh pungo hana wajéb, watèe ka jih. Oh, watèe ka puléh. Watèe geubatak bunoe ka pungo kan? Beda ureueng pungo batak. Ureueng pungo. Geubatak meujunub ureueng pungo. Kan nyoe teungoh-teungoh pungo ju geubatak teungoh meujunub. Ka wajéb seumanoe kan? Ha? Kan, watèe puléh geunteue. Nyoe nyang tapeugah. Ha, nyang bèk kalau lain berat kan? Ha? Nyang kata. Na nas geuwatak meujunub, nyoe kan meujunub mantong teungoh sehat, mantong teungoh kamoe. Nyoe dalam pungo geumeujunub, watèe puléh pungo untuk seumayang, ka wajéb manoe meujunub lam pungo bunoe. Hana taklif ureueng nyan. Taklif deungon teumpat meujunub. Nyoe manoe wajéb. Manoe wajéb masalah sabab watak. Nanas, eh? Nanas? Sikit lagi. Nyang tujuan manoe untuk seumayang, ya. Nyang ka ureueng pungo hana seumayang. Kan nyang ka puléh pungo nyoe. Ka puléh. Nyan nyang permasalahan nyang geutanyong lé gobnyan geuwati teungoh sehat geuh. Kemudian lheueh geuwati pungo geuh. Ha? Hana sempat geumanoe. Nyan pajan na wajéb manoe, watèe puléh pungo, watèe teungoh pungo? Nyang tanyong droeneuh. Ha? Pajan na wajéb manoe, watèe puléh pungo teungoh? Lam keadaan hana sapeue pih. Meunyoe keadaan pungo hana wajéb. Nyoe berarti hana khilaf. Meunyoe lam keadaan pungo hana wajéb. Sabab neupike lom lheueh pungo treuk pun na wajéb manoe, meugeuwatak lam teungoh pungo mantong treuk wajéb, oh, wajéb manoe. Ha, sama meunan tinggal jika lam nas inan. Ha. Wallahu a'lam bishawab, ilaihi marji' wal ma'ab. Wa kalau, maka. Ya, Ustaz, ya. Ini pertanyaan yang ka krusial dalam masyarakat. Kiban meunyoe Tiep seumayang limong boh watèe selalu na baca kunut. Kunut nazilah, kunut suboh. Kunut suboh limong watèe kiban nyang muphom? Jeuet. Limong boh seumayang, seumayang suboh, seumayang. Kan kunut suboh, kunut seumayang laju. Kunut suboh, suboh. Kan kunut, apa, kunut suboh, kunut suboh. Kunut, jinoe meulimong boh watèe seumayang, kunut. Geubaca kunut. Ha, tapi hana bateue kan? Mana keupeue doa mantong lam seumayang hana bateue, sabab takhitab keu manusia. Ha, teuma meukruh sa, nyan meunyoe jih ka bid'ah, ha. Meunyoe tai dikeue nyan keu bid'ah, keu peue? Keu hakikat seumayang, tai dikeue nyan keu bahagian seumayang ka bid'ah. Ha, bid'ah mungkarah lom, bid'ah mungkar, ya. Tamah-tamah atra nyang hana geuyue lé Nabi. Nyan bid'ah. Ha, bid'ah. Cuman min haitsu meunyoe untuk meudoa. Tameudoa, peue-peue tameudoa keudroe teuh. Tapi sabab jeuet meudoa lam seumayang. Jeuet meudoa lam seumayang. Min haitsu hana membatalkan seumayang. Ha, tapi bèk taiktikeuet lagèe bunoe nyang keu sunat, nyan ka bateue seumayang ka bid'ah. Atawa jinoe meunoe, nyan bid'ah nyan, meunyoe ka menyalahi deungon atra geupeurintah lé Nabi, ka bid'ah. Teuma kunut min haitsu doa lam seumayang geubolehkan. Geubolehkan, tanyoe daripada ka beuhajat geubolehkan. Ha, maka jeuet tameudoa. Tapi meunyoe ka tapeugah tiep-tiep seumayang lagèe sibagai ka sunat kunut lagèe nyan, nyan ka bid'ah. Ha, ka tapeulazim. Ka taiktikeuet sunnah. Ha, atra nyang hana sunnah ka bid'ah. Apa di bid'ah, bid'ah bak iktikad na. Atra nyang geuizinkan na peue-peue tapeubuet. Jeuet peugah haba lam seumayang, jeuet meudoa lam seumayang, barang kapeue jeuet meudoa. Hana bateue seumayang makna jih. Pi ta-anggap nyan sibagai sunat lam seumayang, kan jeuet. Jeuet peugah haba dalam, jinoe ka tawoe keu khutubah. Jeuet peugah haba dalam khutubah ngon basa ajam, ngon basa barang kapeue mantong, nyan asai bèk panyang hai koh mola jeuet peugah haba. Tapi tapeugah-peugah haba nyan sibagai ka jeuet keu bahagian daripada khutubah, nyan bid'ah. Nyoe keuh sinoe nyang geupeugah lé ulama India dan ulama Turki, khutubah deungon basa ajam, wa'du dalam basa ajam bid'ah. Sabab tanyoe ka tapeugah nyan sibagai bahagian daripada khutubah. Maka peue cit, teutap khutubah ngon basa Arab, hana basa ajam. Buet-buet Aceh mandum bid'ah. Khutubah teuma na peugah peue bid'ah hasanah, bid'ah, meunyoe bid'ah, ha? Meunyoe bid'ah nyang hasanah, ha, nyang hasanah, nyoe itamong dalam peurintah kul. Mana bid'ah sebenarnya nyang hasanah itu bukan bid'ah. Hana bid'ah nyang hasanah. Beutôi lagèe Wahabi peugah. Ya, beutôi lagèe Wahabi peugah. Hana bid'ah nyang hasanah. Bid'ah hasanah itu bahasa lughat. Man bak sabah boh arti awaknyan. Bid'ah hana nyang hasanah, nyang na hasanah bid'ah bak lughat. Tabu bid'ah hana geupeubuet lé Nabi masa nyan, teutapi na itamong dalam peurintah Nabi. Kon dalam idin Nabi, dalam peurintah Nabi, dalam syariat. Ha, jinoe bunoe meudoa. Nyan kan peurintah Nabi. Pat teumpat hana geupeugah peue nyang tameudoa, barang kapeue jeuet asai meudoa nyoe sunat. Ha. Itengok tapeuphon mublang. Taba ureueng tameudoa bak binéh blang. Nyoe ka bid'ah, Nabi hana geudoa binéh blang peugah. Hana blang masa Nabi, kan bak binéh ma hana geudoa. Nyoe pihak nyan. Nyoe hana geupeubuet lé Nabi, beutôi bid'ah deungon makna hana geupeubuet, nyan bid'ah bak lughat. Tetapi adapun urusan berdoa itu kan amar Nabi, kan perintah Nabi, barang kapeue mantong, barang kapat mantong. Itu tameuadat, tameuadat, silakan. Asai bèk taiktikeuet nyan sebagai perintah. Cuma jinoe jeuet peugah haba lam khutubah. Jeuet peugah haba lam khutubah. Itu nyang tacok teuh nyan sebagai bahagian daripada khutubah. Nyoe ka bid'ah. Sabab nyang geupeugah lé Nabi jeuet peugah haba kan watèe peue? Kon mau'izah deungon bahasa ajam nyan sebagai bahagian daripada khutubah. Jadi atra nyang geuidin tapeugah keu ibadat tanyoe hanjeuet. Meunyoe atra nyang geuyue tapeugah keu ibadat, ya boleh. Ha, lagèe meudoa bunoe, khauri, meuseudeukah. Meuseudeukah barang kapeue meuseudeukah. Tasie manok teuh. Nabi hantom geusie manok. Manok tan masa Nabi. Tapeureulèe manok, manok. Amdeh kan geusie teuh unta, watèe geujak u blang, watèe geujak u blang, watèe geupula kurma kan geusie teuh unta Nabi. Nyan atra sunnah, sunnah min haitsu huwa, kon li dzatih, tapi li aridih, yaitu maksud sakha, ya. Sunnah meuseudeukah, sunat meukhauri, nyoe adalah mandum-mandum sakha, dhiafah, nyan sakha peureulée jih. Maksud peumurah. Ha? Jadi, peue takheun untuk sakha nyan, makna sakha supaya até geutanyoe mangat tidak terikat dengan harta dan jeuet keu manfaat ureuëng laén ngon harta geutanyoe. Nyan barang kapeue mantong. Ha, nyoe khauri modal pai duit beda. Sedangkan secara mutlak khauri jeuet bak takayét ngon modal inan. Peue pasal bak takayét modal jeuet keu bid'ah. Nyang bid'ah bila teuiktikeuet. Ha, di Nabi geupeurintahkan yue khauri mulod beutasie manok. Nyan ka bid'ah. Bid'ah dikeue keu. Ha, ka jeuet meunoe, wallahu a'lam bishawab.